Hello, happy Sunday. Ci-in a thakin a khatvei tuni i Topa Jesu min tawh kimuak masa hi hang. Pasian in ah i nuntakna hong kepsak in ah, a diakdiak in ah tu laitakin ah ko omna, i omna Malaysia gam bang hi leh natna pen khan cihtakin khang in ah, ni khat sungin ah 20,000 valval bang i om tak ciangin ah i lungsim nuam lo hi. Nasepna khempeuh kikhak mawk leh la bang tawh nungta ding cih khawng i ngaihsut ciangin ah, leitung pen lungkhamna tawh kidim semsem, damlohna zong kibehlap semsem cih bang thu tampi ngaihsut tak ciangin ah, Topa Jesu in ah ni khat ni ciangin ah a mi siangthote la dingin ah, leitungah hong pai ding a, amah a um a kithawi mi khempeuh vankim lai hong la to ding hi, cih thu pen Lai Siangtho in hong gen in ah la zong i zaksa ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian kammal i paikhiat ma in ah, Pasian phatna lasakna le thu um mite a dingin, leitung mite a dingin ah khatvei phawksak kikna, Nang kong mu ding hiam cih la Siamah Niang Sum in ah a phuah a sak khat hi in ah, a la zong hoih in ah, thukhenna ni hong nai zo ta hi, sanggam aw bangci ding na hiam ci-in ah, hih la in ah limtakin ah a thakin ah eite hong phawksak ahih manin, bang hun bang hun pai ta leh Topa dingin ah a mansa i om ciat nadingin, tuni la hong sa ding sanggamnu Hannah Sen Boih, Jesu min tawh sam masa ni. Thukhenna ni hong nai zo ta, aw sanggam aw bangci ding na hiam? Tawntung mun ding lungngai loin, lungmuang takin om ken maw. Mi siangthote hong la dingin Topa hong pai ding sawt nawn lo. A telsa mite leikiu li pan hong khop ciangin, kong it sanggam nang kong mu ding hiam? Topa Jesu hong pai kik ciang, minthanna tawh hong paisuk ding a, tasa mi siangthote khempeuh vankim lai hong pi to ding. Mi siangthote hong la dingin Topa hong pai ding sawt nawn lo. A telsa mite leikiu li pan hong khop ciangin, kong it sanggam nang kong mu ding hiam? Sanggam aw na kiging nai maw, vantung tunno pawi sim dingin na, tunno mopuan na nei kei leh, kham inn sung lut kei ni teh. Mi siangthote hong la dingin Topa hong pai ding sawt nawn lo. A telsa mite leikiu li pan hong khop ciangin, kong it sanggam nang kong mu ding hiam? Mi siangthote hong la dingin Topa hong pai ding sawt nawn lo. A telsa mite leikiu li pan hong khop ciangin, kong it sanggam nang kong mu ding hiam? A telsa mite leikiu li pan hong khop ciangin, kong it sanggam nang kong mu ding hiam? Amen. Topa thupha piaksak ta hen. Zak nupi Saya Guai, Pasian in ah a kammal tawh, la tungtawn ahi zongin ah, Lai Siangtho tungtawn ahi zongin ah, i vek a dingin ah Pasian hopihna hi ci-in ah i san theih leh, Topa tawh kinaina, Topa tawh kithuahna nuam semsem ding ahih manin, leitung in ah siatna lam manawhin, mihingte nuntakna zong lamet loh kalin ah paak bangin kivul in ah, i theih loh kalin ah i nuntakna a bei tampi tak om hi. I zak la tungtawnin ah Topa in ah a za ngai mite a thakin ah thupha hong piaksak hen. Amen. Khai le tuni-in ah bang thu gen ding hiam cih leh, Pasian kammal Lai Siangtho bulphuh in ah i gengensa tampi takte sung panin, tuni pen Joshua i maban pen tunipi a dang khat tawh hel leng cih ngaihsutna hong lut ahih manin, zinglam ciangin ah Joshua Lai Siangtho study in a ban zom ding hang a, tuni-in ah Pasian kammal thulu dang tawh kal hel ding hi hang ci-in ah a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. In tuma kha khat lai, ci-in ah tuni ciang kha khat huam sungin ah bang thu za ka hiam cih leh, Facebook live khat ah hong kikha in ah Kawlpau tawh kigen hi. Bang hangin ah Zomite sisi mawk i hi hiam? A diakdiakin ah a si mite sung panin ah Pasian nasemte si diakin ah a kizom a kizom in ah ni khat in ah nih le thum bang a kisih mawk ciangin ah, a kuamah ciatin zong lamdang kisa in ah, a genkhia ngam pawlkhat in zong genkhia in ah, tua siapan bang gen hiam cih leh, Zomite Pasian min pu-a nasem, ကျွန်တော်တို့ ချင်းလူမျိုးတွေ ဘုရားသခင်အမှုတော် ဆောင်ပြီးမှ ခံစားရတဲ့ ငွေကြေးများစွာကို အလွဲသုံးစားပြီးမှ အသုံးပြုနေကြတယ်။ Pasian nasem tampi takin ah, Pasian min paulap in ah, sum le pai zong ngah in ah, sum le pai zong tampi tak mah hamphatna ngah in, ahi zongin ah tua i ngah sum le paite zat nading munah kizang lo, zek nading munah kizek lo ahih manin, Pasian in ah a hehna tawh a mite thu hong hilh in ah, Pasian nasem tampi tak a kisihna pen sum le pai nekgukna tam lua hi ci-in ah tua siapan thu gen mawk hi. In hih thu ka zak tak ciangin ah ka lungsim ah bang suak hiam cih leh, mihing khat in ah ama ngah hamphatna ahi zongin ah, sum le pai van le nate ahi zongin, a zatkhialhna hangin ah Pasian in mihingte hong that ding hi leh, mihingte hong sisak ding hi leh, leitungah kua om nawn mawk ding ahi hiam? Leitungah nuntakna a nei kua om nawn ding ahi hiam? A zenzen in ah Pasian nasem khat in zong tua bangin ah a sum le pai ne ngam phial ahih leh, Pasian a um lo mite, biakna sia ahi lote bangzah takin ah lian zaw lai ding ahi hiam? Ci-in ah ka ngaihsutna om hi. Tua in ah tua thugenna ka ngaih khit tak ciangin ah kei i conclusion bang hiam cih leh, Pasian in ah mihing khat in nuntakna a sihsak leh zong, ama geelna hi a, ama nek, ama dawn, ama gamtat siat manin ah Pasian in kuamah hong sisak lo ding hi. Na mawhna lian lua ahih manin nang pen si zaw mai in, nang pen Covid tawh hong that mai ning ci-in ah Pasian in mihingte tungah tua bang dan tawh hong hih peuhmah lo ding hi cih pen kei upna hi. Tua in ah ka ngaihsut tak ciangin ah Pasian nasem i hi zongin ah, a sem lo hi zongin, tu ciangin ah a gen thei khempeuh in ah ki live in ah kikha in ah kigen, Pasian thu ci-in ah kigen hi. Lai Siangtho zong sim zong om ding a, sim lo zong om ding a, ama theih ciang tawh a gen zong om kha ding hang a. Tua hi tak ciangin ah Pasian kammal thumaanna, thutakna i theih lo a, na leitunga thupiang tungtawnin ah tua hang hi, tua hang hi ci-in ah a hoih lam sangin ah, ahih kei leh Pasian geelna hi ci-in ah kihanthotna sangin ah, na tua ci man a tua ci hi teh, na tua ci a tua ci hi teh, cih lampangin ah mawhsakna tawh mi khat i nuntakna i gen beh ciangin ah hih pen Lai Siangtho theih dinga kilawm ciang hoh thei lo i tam maw ci-in ah ka ngaihsun hi. I gen nop le phamawh lo hi. Ahi zongin ah telcian lopi in ah, hua takah sia khat in a nuntakna hong bei ciangin ah, tua hang hi, tua hang hi ci-in ah, a hang zongin a hang kan in ah, a sihna pen hehnep ding sangin ah, a dam laite hehnep ding sangin ah, mawhsakna lampangin ah thu i gen tak ciang a thuakta dingin ah zong haksatna tampi om hi. Tua in ah tuni in ah hih, a diakin ah Joshua sung i sinto, i sinto hi in ah i kalhelh nopna pen tua thu in ah hong lawng lian ahih manin, tuni in ah hong nusia i sia siamahte hang ahi zongin, hong nusia Zomi sungah u le naute hang ahi zongin ah, hih thu gen dingin ah hong suak ahi hi. Tua hi tak ciangin ah ken bangci mu ka hiam cih leh, sia na hi zongin, siamah na hi zongin, na hi a na hi kei zongin ah, i sihna pen Pasian geelna om hi cih pen kei ngaihsutna hi. Mihing khat nuntakna hong sih tak ciang, Covid tawh a si ahi zongin ah, accident ahi zongin ah, bang natna, bang natna tawh a si ahi zongin, na khempeuh pen Pasian in ah a pianzia ding a na geelkholhsa ahih manin, hihte pen Pasian geelna sungah om khin hi ci-in ah i sansiam ding, i laksiam ding thupi ka sa hi. I nisim gamtat mawhna khialhnate le sum le pai i zat siam lohnate, i nek i dawn siam lohnate tawh Pasian in leitung mite sihna tawh dan hong pia ding hi leh, leitungah kuamah om nawn lo ding hi hang. Leitungah kuamah nungta nawn lo ding hi hang. Tua hi tak ciang hong nusia sia siamahte, hong nusia Zomi u le naute, a tuaci man a tuaci hi lo in ah, Lai Siangtho in ah i sih hun ding, i nuntak tanvei ding hong gen ahih manin, Lai Siangtho genna a tangtunna hi ci-in ah i san ding pen thupi hi. A si khinsa mite, tua ciang a dam lai mite hi zongin ah, hih sih le sihna manna pen ei pian ma pekin ah Pasian in leitung piancil a kipanin ah a na geelkholhsa hi a, ama geelna i sih hun ding, i sih zia ding, mate, tuate hong gen, hong theisak lo hi bekin ah, i sih ding pen hong gen khin ahih manin, i sihna i tuah tak ciangin ah lamdang sa lo liangin ah, thuak zo lo in ah, kihehnem zo lo liangin ah i om khak ding zong pen Lai Siangtho in ah hong hilhnate phawk kik ding hi a. Nang le kei nuntakna Pasian ah hong kem lai ahih manin ah, Pasian kemna sungah i nuntak hun sungin, tua bangin ah dahna a tuak mite, lungkhamna a tuak mite, sihna a tuak mite pen Lai Siangtho tawh kituakin ah Pasian kammal dan ah i thapiak a, i hilh theih ding pen nakpi tak thupi hi. Tu laitakin ah leitung bup in ah i do Covid-19 bang pen Sengam panin ah hong kipan hi ci ve. A Sengam pan a hong kipan hi napi in ah, hong kilawhzia i ngaihsut tak ciangin ah, i kineh man a, i kilawn khak man a a kilawh hi bek lo a, a kineh kha vet lo mual le guam tampite nangawn in ah, a na halna uh a khuata mong khat nangawn ah, a pualam khuapite tawh kizopna om het lo khuata no khat nangawn ah natna a ngah, Covid natna a ngah om thei mawk hi. Tua hi tak ciangin ah hih pen hong ngah khak i sanggamte zong a vakhat man hi, a kikep zawh loh man hi, a tuaci man hi, cih lampang sangin ah, a ngah khate zong Pasian geelna khat om hi ding hi. A ngah lote zong Pasian geelna khat om lai hi ding hi, ci-in ah, i sansiam ding pen nakpi tak thupi hi. Mihing lam panin ah i kikep zawh tan, i kikep manin ah i ngah loh hun zong om kha mah ding a, ahi zongin ah tua nat le satna, sihna mannate cih taktak pen kikep zawh man in ah mihingte cidam ding hi leh a si lo ding mi tam mahmah hi. Leitungah mi minthang Michael Jackson te khawng si ngei lo ding hi. Amau hau mahmah ahih man a siavuan khat kia hi lo. Amau a ding mahmah a siavuan, a thukuh siavuan nangawn a nei zo, siavuan li le nga dong a na nei zo, li le nga a ding khasum a na pia zo, leitungah mi minthang mi siam tampi tak om hi. Leitung mite pilna siamna le siavuante theihna ciang tawh mihingte si lo ding hi leh, mihing a si lo ding tam mahmah hi. Tua hi leh ngaihsun leng bang hangin ah tua bang pipite si mawk hiam, tua bang pipite natna ngah mawk hiam i cih tak ciangin ah Pasian geelna hi cih pen a phi a tomin ah tua hi. Pasian in ah leitungah i nuntak tanvei ding, leitungah i dam sung, i dam hun sung ding a na geel, a na sehkholhsa ahih manin tua Pasian sehna, Pasian sehna hun hong tun tak ciangin ah i laksiam, i puaksiam ziau leh nang a kei a dingin ah vanzang pen a, vanzang pen a i thu-upna tawh zong a kituak mahmah hi hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Leitungah naungek khat hong suahkhiat khit phetin ah ama sep theih bang hiam cih leh kahna hi. Leitungah naungek hong suak phetin ah hong kah leh siavuanten banga ciamteh hiam cih leh cidam hi ci-a ciamteh hi. A zenzen naungek suak khat hong kah theih kei mawk a, bangmah ama i hih theihna losiam uh khat beek hong om kei mawk leh pen nawhtakin ah specialist tawh kimuhsak kul hi. Ahi zong pongmanin naungek hong suak khat pen hong kah ngeingei a, ahih leh a nu zong lungdam, a pa zong lungdam, siavuan siamahte zong lungdam, i naungek cidam hi ci-in ah ciamteh uh ahih manin tua pen leitungah naungek khat i hong piankhiatna sungah ama i hihna, a cidamna i ciaptehna nam khat hi. Tua in ah naungek khat hong suahkhiat a kipanin ah ama i tavuan, mate, ama i duty hong semkhia hi a, tua kahna tawh hong semkhia a, tua khit tak ciangin ah Pasian in ah mihing khat nuntakna sungah bang tanvei nungta ding a, hih mipa pen bangci pian, bangci pian ding ci ahi zongin ah Pasian in a vekin mu khin ta hi. Tuni-a naungek suak khat pen leitungah kum bangzah nungta ding Pasian in thei hi. Hih naungek in hong gol tak ciangin ah bangteng sem ding, bangteng palkha ding cih zong thei khin hi. Tua hi takteh i nuntakna a bul le a mong dong hong muhsak khin Pasian in ah i nuntakna tel cihtak a hong tel ahih manin, thakhat in ah leitung nuntakna pan mi khat i nuntakna hong bei tak ciangin ah lamdangsa kei mawk in ah tua pen tua hang hi, a hang zongin ah i kankan tak ciangin ah Pasian i upna tawh kibang nawn lo hi. Pasian i muanna om nawn lo tawh kibang hi. Pasian in ama adingin ah leitung a dam sung teng a khualzin nading, a om nading, a vaksuk a vakto nading na khempeuh a na bawlsa ahih manin, ama pianzia ding Pasian khut sungah, vantung gam sungah kepsa in om a, Pasian i khut sungah, Pasian i khutma, Pasian i controlna sungah tua mihing pen a om hi mawk hi. Mihingte in ah bang hun ciangin ah bang piang ding cih pen thei lo hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian in tua ciang theih khuan hong pia lo ahih manin ah kithei lo ahi ve. Ahi zongin ah hong gen a kician mahmah pen na si ding uh hi ci hi ve. Lei kong bawl lei-ah na pai kik ding uh hi, lei kong bawl lei-ah na ciah kik ding uh hi cih pen a Lai Siangtho khawng zong thei napi hangin ah, sim napi hangin ah, ahi zongin ah mi khat in hong a nuntakna hong bei tak ciangin ah lamdang si e, kilawm nai kei si e, ci-in ah i mihing ngaihsutna in ah i itna kammal in tua teng kipulak khia thei hi. Tua in ah Pasian kammal in bang gen hiam cih pen i tel ding nakpi tak thupi hi. Tua in ah leitungah mihing bangin ah i piankhiat khit takteh, leitungah i nuntak zia, i kalsuan zia, i khuasak zia ding nangawn Pasian in ah a dawndong, a bul pan a dawndong na na thei khin siksek mawk ahih manin, leitungah nuntakna a nei lo singkung lopate ci mai ni maw, mihing dan a nuntakna nei lo, tuate tawh a kibangin ah, bangci diang, guahtuite hong khansasak hi. Nisate hong mutsak hi. A diakin ah vuk gam khawnga tengte bang vuk kilawm mahmah vuk khalte hong mutsak in ah, tua khempeuh pen Pasian in ah mihingte nuntakna sungah i zat khop theih ding a vot, a lum, a sa cihte leitungah hong piangsak a, tuate pen i theih loh kalin ah Pasian hong pia hi ci-in ah i phawk loh kal nangawn in ah Pasian thupha pen a kizangzang hi mawk ahi ve. Tua hi-in ah mihing khat i a lungtang le a kha pen Pasian khut in ah len, mate, a ke Pasian mit in ah limtakin ah telcih takin ah mu pah lian hi. I gensa mah bangin ah hong suahkhiat phet in ah, David bangin ah ka nu gil sungah ka om lai nangawn in ah nong teel hi, nong thei hi na ci liang ahi ve. Tua ahih manin ah a nu gil sungah naupai lai nangawn a a na thei khin Pasian pen tuni a i biak Pasian ahi ve. Tua hi leh mi khat hong suahkhiat khit tak ciangin ah bangzah in ah Pasian in tua mi, tua naungek, tua mi pen hong tel zawkan lai ding ahi hiam ci-in ah kingaihsun thei. Tua hi in ah i um a, i um kei zongin ah mihing khat i nuntakna le misi khat i nuntak zia, ci ni maw, misi cih tak ciangin ah maban kinei lai cih nopna hi ve. Mihing khat nuntakna, misi khat nuntakna, ahih kei singkung lopang ganhingte nuntakna pen Pasian in ah a hunhun a a kikhel diamdiam ding a a bawl ahi ve. I kikhel hun kibang lo hi bek in ah, ahi zongin Pasian in a kikhel toto ding a mihingte nuntakna a neite zong bawl hi. A si khinsa mite nangawn kikhel lai ding hi zen ahi ve. Tua in ah naungek hong suak cil khat pen kha khat a mel le kum khat a mel kibang thei khol lo hi. Tua ciangin ah kum 2, kum 3 a mel le kum 10, kum 20 a mel kibang lo hi. Kum 20 a mel le kum 40 tungsiah a mel zong kibang nawn lo hi. Kum 20 mel le kum 70 mel zong kibang nawn lo hi. Pasian in mihingte nuntak nading hong thei hi bek lo in ah, i nuntakna i cisa, mihingte in ah hong muhpih theih a pualam i maitang nangawn kikhelna dongin ah a kikhel zia ding nangawn hong thei Pasian. Tuate kibang ci khel ding cih nangawn Pasian in ah geelna a nei khin, khensatna a na nei khin hi dekdek a, tua khempeuh pen ama khut sungah, Pasian i khut sungah koih lian hi. Tua hi in ah leitung a mipil scientific America te in ah tadensa khat hong suahsak hi ci hi ve, ka laisimna sungah. In tua tadensa sungah bang thu hong suah hiam cih leh, leitungah ei theih ma khawng a natna a nasia mahmah Ebola a kici, mihing a lomlom a a sihna, sih theih natna hi. Tua khit tak ciangin ah leitung a mipilte bawl mah hi, nuclear bomb-pi mate, tuni dong a tangthu i zak ngei, Japan gam khawng a America te in ah a va khiat mate, tang nih a va na khiat, a va khiat uh pen tuni dong in ah bei lo mawk ahi ve. Tua in ah leitung a mihingte pilna ciang tawh a piangkhia, hih nuclear bomb-pite a kipan in ah mihingte nuntakna a lomlom in ah sih theih nading a piang Ebola natnate, tua teng i banah, ci maw, ta thupi mahmah khat. Tua teng i banah hih leitung ah mihingte in, hih leitung banah mihingte in bang lametna nei lai ding uh hiam ci. A tomin ah leitung mipilte in a na kanna uh ah, a na zonna uh ah, leitung tua i tenna leitung banah mihingte in bang lametna om lai hiam cih na na ngaihsun uh hi. Tua leh British mipil cosmologist a kici mipil, British mipilte in ah bang dan a na na gen uh hiam cih leh, leitung vantung a hong thawlpi na khempeuh na kan, na kan, na kan un ah, tua a kan khit uh ciangin ah bang thu hong mu hiam cih leh, tua i tenna leitung panin ah mihingte a lom a tang in ah, a hon in ah kikhinkhiat theihna khat a om mawk ding pen lauhuai mahmah hi ci ve. A thu i tel thei diam maw, tua kong gen pen? Tua i tenna hih leitung ahi lo, leitung dang khat zong hi ve, vangam zong hi ve, hell gam zong hi kha ve. Tua santakah ni khat ni ciangin ah mihingte a sawm a za hi bek lo in ah, a tul za a then a sim in ah, a lom a tang in ah a paikhak ding uh, mate, a kisuankhak ding uh lauhuai penpen hi ci-in ah na gen uh hi. In tua mipilte muhna i et tak ciangin ah ei Khristian ta dingin lauhuai lo hi. Ahi zongin ah leitungah Pasian um lo, Jesu Khrist a sang het lo ta dingin ah, a lom a tangah kikhinkhiatna ah, vantung gamah kikhin kha lo a, hell gamah i kikhin khak leh bel tua pen dahhuai takpi ding a. Ahi zongin ah Pasian a um Khristiante a dingin ah, Jesu a sangte a dingin ah, a lom a tangin ah Jesu Khrist in ah note a dingin ah mun bawlkhol in ah ka va pai ding hi ci ve. Tua in ah tua Pasian Tapa Jesu Khrist in ah mun a va bawlkholhna gam New Jerusalem, ahih kei leh van thak, ahih kei leh lei thak, tua santakah a lom matangah i tun theih leh Pasian deihna zong hi ding a, mihingte a dingin ah zong i lungdamna hi ding ahih manin ah, tua dingin ah leitung mipilte in ah a lauhuai lampang a muh sangin ah a hoih lampang Pasian khut mah mu thei a, kei a dingin ah Topa Jesu in ah vantung gamah mun bawlkhol in ah pai hi, hong bawlsak hi ci-in ah upna tawh tua mun le mualte i lak ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tua khit tak ciangin ah Piancil a lian 1, 2, 3 sung a tomin ah en lehang bang kimu hiam cih leh, Pasian in ah Piancil a lian 1 a neu 25 ciang sim lehang tua sung tengah bang kimu hiam cih leh, piansakna tawh kisai hi. Pasian in ah leitungah tuni-a i zat singteh lotehte, ni le kha aksite a bantakin ah na bawlsuk hi. In tua a na bawlna ah Pasian in bang kammal tawh na na bawl hiam cih leh, piansakna tawh na bawl ahi ve. Khuavak om hen ci-in ah khuavak om pah hi ci mawk ahi ve. Khuavak piang hen ci, khuavak piang lian. Mihing losiah, nuntakna a nei lo, nuntakna a nei ganhing namkimte Pasian in piansakna tawh, a kammal tawh, thupiakna tawh, piang hen, piang hen, piang hen cih tawh na khempeuh na na piangsak a. Ahi zongin ah a neu 26na i sim tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Pasian in mihingte hong bawlna ah eima lim, eima mel hong sun mihing bawl ni ci hi ve. Halleluiah. Tuni-in ah na mel limlim pen Pasian mel hi pah hi. Pasian mel koi bang hiam cih na muh nop leh limlang tawh ki-en lecin tua pen Pasian mel ahi ve. Piancil a lian 1 a neu 26na sung, eima lim, eima hong sun ci hi ve maw. Eima lim, eima hong sun in ah mihing bawl ni hong cih tak ciangin ah tua na mel, na puak bangbang pen Pasian in ah ama lim, ama mel a hong sun ahih manin, a bawl ding a, a sun ding a hong bawl i hih manin, nang le nang na kimuhdah leh Pasian a muhdah hi ci-in ah, na gei-a mi khat nangawn zong na muhdah leh Pasian lim a muhdah hi mawk na hi ve. Tua hi tak ciangin ah mihing khempeuh pen Pasian lim a sunte kihi ahih manin ah, kisimmawh ding zong hi lo, kimuhdah ding zong hi lo. Na simmawh leh Pasian lim, Pasian mel a simmawh hi ci-in ah, na muhdah leh zong Pasian lim, Pasian mel a muhdah hi mawk ahi ve. Tua hi-in ah a neu 7na sungah bang kimu hiam cih leh, mihing hong bawlna thu na gen hi. Topa Pasian in leilak panin ah leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu sangsuk hi ci hi ve. Tu-in ah leitunga mihing le na dangte a piansak dan, mate a kibat loh dan. Leitunga mihing losiah a piansak hi a, a yang mihingte bang kammal na zang hiam cih leh, leivui tawh mihing bawl a, mihing hong bawl. Hong bawl khit tak ciangin ah i nak sungah a hu hong sangsuk in ah, tuate bang na ci lai. Tua mi pen leitung nuntakna a nei mihing hong suak hi ci ve. Topa minthanna hi ta hen. Na nak sungah Pasian i hu hong sansuk tak ciangin ah nuntakna a nei hi ci-in ah, tua na husanna hong bei tak ciangin ah nang pen Pasian lakna, Pasian samna a ngah hi ta na hi ve. Tua in ah mihingte pen huih tawh a kinungta hi mawk a, tua huih bei mawk leh i nuntakna a bei hi mawk hi. Tua leh tua huih hong piapa kua hiam? Huih hong piapa pen Pasian hi. Leivui pham in ah mihing in bawl a, a nak sungah nuntakna hu sang hi ci tak ciangin ah, Pasian in ah i husan nading hu hong pia Pasian hi mawk ahi ve. Pasian in ah nuntak theihna ding hu hong kawm ahih manin ah, na hu a bei ciangin ah zong hong laksak mah Pasian hi. Pasian in hong pia in ah dawimangpa in hong laksak zo ngei lo ding hi. i hu hong pia pen Satan hi ding in ah, hong laksak thei Pasian hi leh zong a thu tuam ci zaw ni maw. Pasian in ah sep theihna ding vangliatna nei hi. Ahi zongin ah Pasian ah mihingte tungah nuntakna hu hong piak khit tak ciangin ah, dawimangpate ciangciang in ah tua mihing khat in nuntakna pen la zo ngei lo ding hi. Pasian phalna a om kei ngal leh, Pasian khuanpiuna a om kei ngal leh, Satan peuhmah in ah mihing nuntakna a husan peuhmah khaktan zo ngei lo ding. Tua ahih leh tuni-a i sihna i mannate bang hang ahi a? A va khat luat man maw? A duh a deih bangbang a nek luat man maw? Ahih kei leh biakna siate sum le pai in a zatkhialh man maw? Ahih kei leh thu um tuamtuamte i gamtat siat man maw? Ute naute, Lai Siangtho in ah i husan hong pia, i husatna hong pia pen Pasian hi mawk ahih manin ah, tua Pasian piak hu pen nang thu a zong khak tawm thei lo hi. Leitungah a si nuam a thungen tampi tak om hi, si thei lo hi, si zo lo hi. Topa hong sisak ta in leitung ka nuntakna hun ta hi ci-in ah Pasian kiang nangawn a sih theih nading thu a ngente nangawn si pak lo hi. Leitungah kum tampi cidam nuam in ah, kum tampi nungta nuam lai ta leh, Topa hong damsak in, Topa ka nuntakna hong hawisak lai in ci-in ah thu ngen kei ta lehang zong, a hun a cinna leh Pasian in ah a hu, a husan laksak in ah a nuntakna a si mi tampi tak zong om veve hi. Tua ahih leh sihna i cih pen dawimangpa hang maw? Mihing i mawhna khialhna pan maw? Mihing i gitlohna pan maw? Cih pen a thu kitel ding ah lamen ing. I Lai Siangtho simna a ban simsuk lai leh a neu 22na sungah, tua ahih ciangin Topa Pasian in mipa ihmusak, ihmusuaksak mahmah a, ama ihmut kalin a nakguhte khat la-in tua mun pen sa, satak tawh a dimsak hi. Topa Pasian in mipa tung panin a lakkhiat nakguh pen numei khatin bawl a, mipa kiangah tua nu a paipih hi ci hi. Tua in ah nuntakna i cih pen pasal hi ta leh, numei hi ta leh, Pasian bawl, piang o hong ci hi lo, hong bawl, a khut hong bawl mihingte hi. Tua pen i manphat mahmahna, ganhingte tawh i kilamdanna, singkung lopate tawh i kilamdanna, nang le kei nuntakna pen Pasian bawl, Pasian khutma, Pasian khutma hi mawk ahih man tua i mel bangbang pen zong i lungkim ding thupi hi. Tua mel zong i simmawh loh ding thupi hi. Tua mel pen i pahtawi siam le Pasian a kipahtawi siam hi a, tua na mel bangbang na lungkim theih leh, ahih kei leh na gei-a mi khat i mel bangbang na lungdampih thei a, aw Pasian mel sun si ci-a i cih theih leh i Topa lungdam ding hi. Pasian pahtawina i cih pen Halleluiah sagih vei ci ni cih bek hi lo hi. Pasian pahtawina i cih pen, Pasian biakna i cih pen a bawlsate mahmah tungah lungkimna pulak ding. Pasian bawlsa mihingte khat le khat kipahtawi ding, kisimmawh lo ding, mate kilamsang nuam ding, ki-it ding, kideihsak ding. Tua pen Pasian hong piansak mihingte sungah Pasian min i phat theihna a thupi mahmah lampi khat zong ahi hi. Tua in ah leitungah mihing lo buang Pasian khutma a ngah khat bek om lo hi. Mihingte Pasian khutma tawh hong kibawl mihingte, ahih kei leh Pasian ah a lungsim sungah limtaka ngaihsutna a bawl mite hi ve. Hong lopthawh bawl hi lo. Limtakin ah hong bawl mihingte i hi hi. Adam le Eva ama mel suna hong bawl hi bek lo in ah, Adam le Eva te nupa Pasian i mel, Pasian i design a ngah hi bek lo a, tuni in ah Adam pan a piang suksuk, tuni ciang nang le kei dong hong piang lai ding khangthakte nangawn zong Pasian lim, Pasian mel suna hong bawl cil a design tawh a kipai suksuk i hih lam zong pen i tel ding thupi hi. Tua in ah Pasian ah mihingte hong bawl hi bek lo in ah bang hong pia lai hiam cih leh thuneihna hong pia lai hi. Halleluiah. Mihingte tungah zong ama lim, ama mel suna hong bawl khit tak ciangin ah mihingte pen thuneihna, authority, mate, power hong pia a, tua vangliatna hang mah tawh zong Adam te nupa pen Eden huan ah na na koih lian hi. Bang hang na koih hiam cih leh Eden huan a singkung lopate kem ding, zun ding, susia ding ci lo hi. Eden huan a singkung lopate zun ding, kem ding, paksak ding, gah hoihte gahsak ding. Tuate bang na pia lai hiam cih leh mi, ganhing nam khempeuhte tungah zong ukna vangliatna na pia lai hi ve. Tua hi-in ah gamlak ganhingte in pen hong mihing kihta hi. I va thawh bawl a i simmawh kei nak leh pen i kimuh cil limlim in ah ganhingte in mihing kihta hi. Tua pen bang pan hong pai hiam cih leh nang bang puan na silh man hi lo hi. Nang bang ci-a na gol man hi lo in ah Pasian in mihingte tungah leitung piancil a kipan in ah Adam le Eva te tungah a na piak thuneihna, ahih kei leh vangliatna mate, tua vangliatna in ah ohchoh ding hi bek lo in ah ganhingte nangawn i mai-ah lau a, a tai zo ding ciang dong in ah Pasian in nang le kei tungah tua vangliatna hong pia hi cih pen i tel ding kitangsam hi. In tua in ah na khempeuhte sangin ah Pasian in a vanglian zaw in ah nang le kei hong bawl a, na khempeuhte sangin ah a thupi zaw in ah special takin ah hong bawlna, hong bawl ahihna pen kimu thei hi. Tu-in ah Piancil a lian 3-na en to leng tua santakah Piancil a lian 3-na na sim lecin tuni dongin ah COVID-19 hong pianna hang, nidangin ah kialpite, tua ciangin ah nisa, nisatpi kum cih hong nei ve maw? Guah zu kiuhkeuh lo, khaicite po zo lo cihte ahi zongin ah tuni dongah i tuahkhak haksatnate, i dam theih lohnate, i lungkhamnate, mate, khat le khat i kitot theihnate, khat le khat i kimuhdah theihnate, khat le khat i kihuatnate, khat le khat kisimmawhnate, bang pan hong piang hiam cih leh Piancil a lian 3-na sung na sim lecin tuni-in ah cidam ding lunggulh a i thungetna, dam ding lunggulh a zato i kisutnate hong piankhiatna a thubulpi a hang Piancil a lian 3-na sungah limtakin ah hong gen hi. Tua in ah Adam le Eva pen Pasian in ah ne kei un cih singgah hong nek uh takteh Pasian i thumang lo hi bek lo in ah amau nuntakna bek zong kim le paam nopsakna khempeuh amau tung panin ah hong mansuah mawk uh hi. Denin ah i gen bang hiam cih leh Pasian in ah a bawlsa mihingte a vangliatna hong pia hi ci maw? Thuneihna zong pia hi ci. Tua leh Piancil a lian 3-na ciangin ah mawhna lianpi khat, Pasian i deih loh, Pasian i phal het loh khat hong pian mawk tak ciangin ah tuni-a i kah theihna, tuni-a i nat theihna, i sih theihnate, i lungkham theihnate, i kitot i kisel theihnate tua pana hong piang hi zen mawk ahi ve. In tua Adam le Eva te hangin ah nuntakna sungah Pasian tawh kizopnate hong kitatin, Pasian tawh kizopna hong tat tak ciangin ah kim le paam nopsaknate hong bei ta hi. A zan khawngin ah Eden huan pen nuamsa mahmah in ah, ahi zongin Pasian thukham khat hong palkhak uh ciangin ah, a zan khawngah a nuam mahmah Eden huan pen nuamsa thei nawn lo. Pasian thukham hong palsat uh ciangin ah, a zan khawngah a nupa uh a kinona uh, a kithuahna hialhialnate uh tu-in ah launa mun hong suak ta. A zan khawngin ah singkung lopate hoihsa in ah pakte etlawmsa mahmah. Pasian deih lohna hong sepkhak uh ciangin ah tua pakte nangawn a hoihna mu thei nawn lo. Singkung gahte nangawn duh theihna lungsim nei nawn lo. Bangzah in ah singgah limci ta leh Pasian phal nek dingte nangawn ne nuam nawn lo, duh zo nawn lo. Tua pen bang pan hong kipan hiam cih leh mawhna hang hong piang hi. Tu-in ah mihing khat i nuntakna sungah, a lungtang sungah mawhna a tam luat ciangin ah hoihsak nei nawn lo. Mi zong et theih nei nawn lo. A muh khempeuh mudah mai. A muh khempeuh gensia nuam. Mate, tua pen Adam le Eva te hong mawh khit ciangah a thupiang tua dan hi. I nuntakna sungah kihawmthawh detna, ahih kei leh muhdah detna, simmawhna hong om det leh, i nuntakna i lungtang pen mawhna tawh kidim cihna hi. A zan khawngin na lungsim siangtho, a zan khawngin na nuamsa mahmah. Ahi zong tuni cianga tua na sianthona teng bei inah na muh khempeuh pen a hoih a mu thei nawn lo. A sia lam vive a mu, la a kisa ta leh hoih ei ci nuam lo, thu kigen ta leh siam ei ci nuam lo. Mate, an lim pen kihuan ta leh lim ei ci nuam lo, puansilh ta leh hoih ei kilawm ei ci nuam lo. Tua dan ah cih ding positive tam mahmah ta leh negative lam vive a muh theihna pen Adam le Eva te hong mawhcil, Eden huan pana Pasian thu hong palsatna pan uh a hong nuntak zia lungsim ahi hi. Tua hi inah tua bang nopsaknate hong mansuah uh tak ciangin ah bang hong piang lai hiam cih leh Pasian in leitungah mihingte nungta paisuak lo ding hi ci ta hi ve. Mihingte tungah nuntakna ciangtan hong om ding a, maw, ciangtan nuntakna tawh mihingte nungta thei bek ding hi cih thu hong piang ta hi. Tua ahih leh den a i gen ahi, i gam sungah i muan mahmah biakna siate, tuni in ah Covid tawh hong nusia zong om ding, a dang tawh zong hong nusia om ding, tuate bang hanga sia hia? Lai Siangtho sungah Pasian Piancil a lian 3na sung mahmah na na pan khin ta hi. Mihingte leitungah khantawn, nuntak tawntungna peuhmah pen om thei lo ding hi. Mihingte nuntakna kiciangtan ding hi, ci-in ah na si ding uh hi cih Pasian in mihingte tungah tua samsiatna na na pia hi. Tua hi-in ah Pasian in numei kiangah thu khat hong dong hi. Bang thu hong dong hiam cih leh, bang ci-a hih ci gamtat na hi hiam ci ve. Pasian dotna hi ve. Bang ci bangin ah hih ci bang gamta mawk na hiam, Eva aw? Bang hangin ah singgah ne kha mawk na hiam? Bang hang ne teitei mawk na hiam? Hong cih takteh Eva in zong bang tawh hong dawng hiam cih leh, gulpi in kei hong khem a ka ne hi ci ve. A neu 13na. Gulpi in kei hong khem in ka ne kha hi, ka ne hi. Hong cih takteh Pasian zong lungkim het lo-in ah gulpi samlian, gulpi thu pia ta hi. Gulpi tungah bang thupha hong pia hiam cih leh, thum na gen hi. Khatna, ganhing khempeuhte sangin samsiatna na ngah zaw hi cih leh na hi ve. Bang hanga gulpi in samsiatna ngah hiam cih leh, Adam le Eva khem. Pasian in ne kei un a cih pen ne ve uh a, ne lel ve uh a. Bangmah ci kei nuteh. Pasian tawh kibang ding hi uteh. A na khem tak ciang ne takpi mawk un a, tua khemna hanga Pasian lungkim lo. Ne kei un ci-a ka gensa, nang ne un na cih pen. Na cihna hangin ah ganhing khempeuhte le gamlak ganhing khempeuhte sangin samsiatna na ngah zaw hi ci. Samsiatna na ngah zaw hi. A nihna, na gilpi in lam na pai ding a ci ve. Gulpi bang hangin ah khe nei lo a, Pasian samsiatna hi ve. Piancil a lian 3na pan. Tua ma khawng pen gulpi in khe nei dan ahi ve. Pai zauzau ci ahi ve. Pasian samsiatna hong tuah tak ciangin ah a gilpi tawh lam pai, Pasian in na gilpi tawh talin lam pai in ci. Khat om lai. Na nuntak sung tawntung leivui na ne ding hi ci ve. Kiman khol kei mate. Mi khat khemna, mi khat zuau phuahsakna, mi khat khem zawhna i cih pen thupha hi lo hi. Na khem zawhte bekin dan tuak lo a, nang a khempa a khemnu nangawn dan tuak thei na hi ve. Gulpi zong tua lian ahi ve. Ganhing khempeuhte sangin a samsiatna ngah zaw. A gilpi tawh tal awm tal a nungta ding. Leitungah bang ne ding, leivui ne ding ci mawk ahi ve. Leivui bak ganhing kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah mihingte tua bangin ah mawhna hong lutin, hong lut theih nadinga a na ne mite a samsiat banah, hong lut theih nadinga lampi lanciang a honsakte nangawn, zuauphuak, pau loh dingpi a pausakte nangawn ah tua zah in ah leitungah Pasian samsiatna hong tuak mawk hi. Tua in ah tua sungah i gen nop bang hiam cih leh, sihna i cih pen Pasian piak hamsiatna hi a, gulpi tung pana hong piang hi mawk hi. Tua hang tua hi kei leh leitungah a kisi thei lo ding bang na hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah leitungah tua hun a kipan singgah nei a mawhna hong lut a kipan ah leitungah na nungta paisuak kei ding uh na ci mawk ahi ve maw. Tua hi kei leh bel Pasian in mihingte a nungta paisuak ding a na bawl zong hi kha mai ding ahi ve. Tua in ah, tua leh sihna tua zah a thupi ahih leh maw, sihna in tua zah a thupi ahih leh, Kolose a lian 1, sorry, Kolose a lian 1 a neu 1 pan 3na. Kolose a lian 3 a neu 1 panin ah 4na sim lehang. Note pen Khrih tawh a thokik khinte na hih manun Pasian taklam a kumpi tokhom tungah Khrih a tutna mun vantung thute ngaihsutin nei un. Manga Kolose na sungah Roma lian 5 neu 17na, tua ka sim nop masak pen tua hi zaw hi maw. Roma lian 5 neu 17na sungah mi khat bek mawhna hangin sihna in hong uk ahih leh mi khat mah hi Jesu Khrih hangin nakpi takin a lian Pasian hehpihna le mihoih a sanna a ngah mite nungta in thahat zawkan ding uh hi ci hi ve. Topa minthanna hi ta hen. Mi khat hangin ah leitung mi khempeuh nangawn nungta paisuak ding kim lai sihna piang thei ahih leh maw, tua leh mi khat ahi Jesu Khrist hangin ah nakpi takin ah a lian Pasian hehpihna nungta in thahat zawkan lo ding ahi hiam ci ve. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah sihna zong tua zah in ah thahat ahih leh Pasian hong itna Jesu umin sang zel lecin bang hangin ah nuntakna ngah nading thahat zawkan lo lai, thahat zawkan lai lo ding ahi hiam ci-in ah i Lai Siangtho in hong gen hi. Adam le Eva te hangin ah sihna hong piang hi. Leitungah natna satna i theih ngei loh a tuamtuam sih theih man theihna piang ta leh leitungah upna tawh nungta thei lo ding cihna thu om lo hi. Pasian in teel theih ding a khuan na zi khat hong pia lai hi. I tenna leitung pen mawhna leitung hi a, siatna tawh kidimna leitung hi mah hi. I kigensiat theihna, i nat i sat theihna, i lungkham theihna, i dah i kah theihna pen mawhna leitung a teng i hih man ah i ten lai siah tuate a om ding hi. Sum zong ten zong hun ta ci om ngei lo ding a, zong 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 ding a, a sih matan sum zong ding uh hi. Tua pen leitung nuntakna ci pen deihna tawh kidim, huaihamna tawh kidim, deihbehna tawh kidim nuntakna hi. Tua bang nuntakna sungah Pasian in ah i teel ding hong pia a, lametna i neih theih nading a khuan na zi khat Topa in hong pia hi. Halleluiah. Topa in a khuan na zi khat hong pia, tua a khuan na zi pen bang hiam cih leh upna, tua i gen, Roma lian 5 neu 17na sungah sihna zong tua zah ta thahat vanglian ahih leh Pasian hong piak Jesu Khrist upna hangin ah nuntakna i ngah theih nading thahat zawkan lai lo ding ahi hiam ci hi ve. Ute naute, tuni in ah tua a thahat mahmah Pasian Tapa na up leh nang a dingin ah koi munah na si zongin, koi munah bangbang i tuak zongin ah i tun nading pen Topa kiang hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Tu-in ah en suk le hih sungah Kolose lian 1 neu 3na sungah, 4na sungah bang na gen hiam cih leh, i ngah ding thu thum na gen ahi ve. Vantungah a om thute ngaihsut in nei unla maw, leitungah a om thute ngaihsut in nei kei un ci ve. I Lai Siangtho in ah mawhna leitungah teng a maw, nuam i sak mahmah laitakin ah vantungah a om thute ngaihsut in nei un. Leitung thute ah, leitung thute ngaihsut in nei kei un ci ngiungeu zen ahi ve. Tuate bang na ci lai? Note a si khin hi napi, note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrih tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi ci hi. Halleluiah. Tu laitakin ah i nuntakna pen Pasian itna hangin ah Jesu Khrist sungah a kiselsim phot hi ve. Kua tengin gupna ngah ding ngah lo ding cih bel kitel khol lo hi maw? A hiang a ngah sawm vive kihi hi ve. Ahi zong tua pen kiselsim phot ci hi ve. Koi ah kisel? Jesu sungah kisel phot ahi ve. I taltangah kilang nai lo. Note nuntakna taktak Khrih ahih manin amah hong kilat ciangin note zong amah tawh hong kilang khawmin amah tawh na minthang khawm ding uh hi. I ngak leitungah i nuntakna pen tua hi. Topa tawh minthang khawm ding. Maw, Topa hong kilat ni ciangin amah tawh minthang khawm ding, minthanna ngah khawm ding cih pen i ngaklah penpen ahi hi. A tawpna Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning hi maw. Roma lian 8 a neu 28, 29, 30na. Tua sungteng hoihtakin ah, a naitakin ah, a malmal in ah study na bawl lecin, a thupi mahmah mihingte nuntakna Pasian in ah a na gelkholh zia mal nga kimu thei hi. Khatna bang kammal kimu thei hiam cih leh, tua ahih manin ama sap mite a sehsa hi a, a sehsa hi a, maw, ama sap mite a sehsa hi a ci, a neu 28na, khawh lo, a neu, a neu 29na maw, a neu 29na, Pasian Tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theih nadingin Pasian in a teelkholhsa, ciamteh ni takah Pasian in bang ci ta, a teelkholhsa ci ve. A teelkholhsa mite a Tapa tawh a kibangin a sehsa ahi hi. Sehsa, predestinate. Tua neu 19 sung bekbek i tak ciangin ah mal nih kimu a, khatna teelkholhsa, mihingte pen Pasian hong teelkholhsa, a nihna hong sehsa, predestinate. Mate, Pasian in ah i nuntak zia ding hong predestinate, maw, hong sehkholhsa. A neu 30na bang kimu lai hiam cih leh, tua ahih manin ama sap khawl mite a sehsa hi a ci ve maw. Pasian in hong sap mite a sehsa, tuate bang ci lai? A sap mite amah tawh a kipawlin bawl, justify. Manglai Siangtho sungah justify ci ve. I kam in ah bawl. A sap mite amah tawh a kipawlin bawl, justify, diksak, mawhlosak, pengsak, siatna tawh kipelsak cihna hi ve. Amah tawh a kipawlin a bawl mite ama minthanna zong a hawm hi. Lungdam mahmah, Topa lungdam ung. Ama minthanna a hawm hi, glorify. Tua ahih manin nang pen tuni-in ah Pasian hong sap mi na hi a, Pasian hong bawl, Pasian hong justify na hi a, mihingte in hong justify leh bel a hoih lamin hong justify khol lo hi. A sia lam vive hong mu zaw hi. A hiang Pasian in nang pen Jesu na upna hangin ah a hoih in ah hong mu hi, a hoih in ah hong justify hi. Maw, a mawh lo mi bangin ah hong justify hi, a ci nuam hi ve. Mawhna hanga na tuah ding haksatnate hong tuaksak lo hi, a ci hi ve. Bek tham lo in ah ama minthanna hong hawm hi ci lai hi ve. Tua in ah Jesu a um a sang taktak mite in ah Pasian teelna, Pasian sapna hi bek lo a, Pasian minthanna a ngahte hi zen hi ve. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah i gen a thupi penpen bang hiam cih leh, leitungah sihna manna i tuah tak ciang, leitungah nat le satna tuamtuam i tuah tak ciang, a tua ci mana tua ci hi ci-in ah nidang lai-in ah khanglui mite upna khawng la a, a kisap le dawi va thoih, a kisap le vok no dawng go in ah, a kisap le ui le akte khawng tawh gampalak a i pai lai, siampu khat tawh i pai theih lai hunte upna i nusiat ding kitangsam hi. Mi khat i nuntakna hong sih tak ciangin ah Pasian um mi i hih leh, aw Pasian geelna khat tangtung e, Pasian seh, Pasian i ciangtan, Pasian i laitan ni hun hong tung e ci-in ah, a dam lai mite kithapia siam a, a tua ci man tua ci hi cih lungsim pen i zat het lo a, i cin het loh ding pen nakpi tak thupi hi. Tua hi leh a tawpna, nang le kei nuntakna Topan tuni ciang cidamna hong pia lai hi. Bang hangin ah hong damsak lai hiam cih a thu na ngaihsun ngei hiam? Na kidong ngei hiam? Mi sisi ta leh nang na sih theih nai loh pen, mi nuntakna mualliam, nisim a mualliam ta leh, tunin nang mualliam nai lo a, leitungah Pasian in ah hong nuntaksakna a hang na thei lai hiam? Na thei ta hiam? Tunin ah Pasian in ah a hang om a hong nungtasak hi. Jesu a sang nai lo khat na hih leh, Jesu na san theih nading a khut na zi hong pia lai hi. Jesu um khin, a sang khin khat na hih leh, Pasian a dingin ah kal khat na suan theih nadingin ah, na thatang tawh ahi zongin ah, na neihsate zangin ah, Pasian a dingin na kalsuan theih nading a khut na zi hong pia lai hi. Tua hun phate ngaihsun a, i nuntakna i kizatsiam nadingin Topa in i genna tungtawnin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen.